Namhlanje ke ngoku ndizawubiza ubani kanene endinombiza namhlanje engakhange akabizwa. Ubani kanene? Inathi. Sawubiza uInathi ke ngoku asikhombele u-12 phayana kwinumber line yethu. Sosolathela u-12 phaya kwinumber line yethu. Okay, so Inathi uthi nanku 12 wethu, molathi ubone kakuhle phaa, solathela u-12, okay? Right. Then ke ngoku sizawubala imitsi ukusuka phaa ku-12 ukuya kwishumi elidlulileyo. Sawubala imitsi ukusuka ku-12 ukuya kwishumi elidlulileyo. Sicela usibonise ke senzele anathi phaya suka ku-12 siya kwishumi elidlulileyo. Uyathetha uNathi, Anathi sikuva siyazi. Okay, so uthi uAnathi imitsi yethu mibini phaya, sisuka ku-12 siye phaya kwelaa shumi lidlulileyo. So umtsi wokuqala nankuya, owesibini nankuya. So imitsi yethu mibini ukuya kwelaa shumi lidlulileyo. Ngubani kangoko zasibonisa? Qala sikhombele u-15, enkosi Anathi. Ozasikhombela 15 phaa kwinumber line yethu kumgcamanani wethu. Then ugqiba kwethu kusikhombela abe sebonisa kwinumber line into yoba imitsi yethu mingaphi na ukuya kwishumi elidlulileyo. So uzaqala sikhombele 15 abe sesibonisa kwinumber line into yoba mingaphi imitsi yethu ukuya kwishumi elidlulileyo. Girl? Okay. Thetha kaloku, thina 15, nanku 15. Sibonisa imitsi ke ngoku eya kwishumi elidlulileyo ukusuka ku-15. Okay? Right. So uthi nantsiya imitsi yethu ukuya kwishumi elidlulileyo xa sisuka kwishumi elinesihlanu. Ingaba right? Ngubani umntu ozasilungiselela yena? Hlala phantsi ntombi, nkosi. Ngubani umntu ozasilungiselela yena? Okay. Uright lona? Kutheni yena eright nje? Kutheni sithi uright? Good girl, kuba ubuyela ngemva, kuba sithe elashumi litheni lidlulile. So akanawuya phambili ke ngoku kuba sithetha ngamashumi adlulileyo. Enkosi girl. Yani ezincwadini zenu ke ngoku sawubhala umsebenzi wethu.